battlefield. Smash them! All troops 俺はヒーローじゃない、呪術師なんだ。俺の性別も知らず、めぐみなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。信仰、後悔、自辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Ally has been slain. An enemy has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 An ally has slain the turtle. 俺の性別も知らず、めぐみなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。やってやるよ。 Slain. Enemy has been slain. Initiate retreat. Okay. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Your team destroyed a turret. 自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らず、めぐみなんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きている。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性。 Slain. Your team destroyed a turret. お前かな。 Unstable. Our turret has been destroyed. 何秒気を失ってた。 An enemy has been slain. 因果応報は全自動ではない。 An ally has 悪人 slain は the 法の turtle. 下で初めて裁かれる。性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Slain an enemy. 全部払えたか。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ally has been slain. Team destroyed a turret. 悪人が嫌いだ。さら地の想像力と感受性、一番気をしよう。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Attack! Slain an enemy. 払えたか。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Launch attack! やってやる。 Unstoppable! Double kill! Tabrak aja lah. Your team destroyed the turret! Unstoppable! 病気を失ってた。強くなる。そのためなら何だって。辛酸、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。やってやる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Monster kill! 不平等な現実のみが平等に与えられている。